ngwi pyaw a lu ai ma ni a nhtoi rai u ga. Anhte ma ni a kanu kawa ni mung ma ni hpe grai htep lahti kangka hte zaw jau na matu grai sa ya hpe mung grai chyeju dum ai. Dai ni anhte nawku hpung hta sa du shang lawm nga ai hpung sha ni hte, dai ni laksan alak mi bai ma ni a nhtoi hta rau sha daw jau shang lawm ai hpung sha yawng hpe mung kabu gara hkap tau la nga ga ai. Anhte nawku hpung kata hta ya ahkyak ahkyak, Karai Kasang a chyeju hte htingnu ni mari la lu ai sha n-ga, ya ndai htingnu a hpang na nta hpe mung anhte ya na bat langai ya, lahkawng ya, masum ya hpang kaw na gaw sen htu ai hte anhte lata gaw Karai Kasang ap ya na rai sai. Rai majaw, shang lawm daw jau nga ai hpung sha yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga, chyum mungga hta gaw dai hku nga ta yaw? Karai Kasang a dum nta hpe gaw gap ya ni hpe Karai Kasang gaw na nta hpe ngai gap ya na nga ga si tsun da. Dai re majaw anhte ja gumhpraw alu lu na matu tsun ai n re ai ndai, chyeju hkam la na matu jawm shakut ga, ngu mu tsun mayu ai. Bai na anhte Sarama Nan Tawng ma machyi mat na si rung du ai, Sarama Nan Tawng a dama wa bai nhtang du wa sai majaw mung, kabu gara hkap hkalum la ai hku rai sai. Ya anhte mungga, ma ni hte seng ai mungga re ai. Ma ni hte seng ai mungga hpe ngai daw lahkawng garan na re. Ma ni hte seng ai lit hte, kanu kawa ni hte seng ai lit hpe ma garan na. Rai yang, lai wa sai, gara shaning i nga yang, 1989 ning gaw Geneva, UNICEF mungkan kaw na ndai ma ni hte seng ai, UNICEF ngu ai ma ni hte seng ai, karum hkungtum ai, Kula Tamaga mungkan uhpawng hpung kaba kaw na gaw dawdan ai lam galaw ai. November 20, 1989 ning gaw General Assembly Resolution 44 25 hte hpa dawdan ai i nga yang, right of the children ngu ai, ma ni hte seng ai ahkaw ahkang. Women right, anhte kanu ni na women right nga kai na ga i, human right nga kai tsun ai gaw, ma ni hte seng ai ahkang, ma ni hte seng ai n shut n shai, ga lahtum n shut, ma ni lu dan lu ra ahkang. Dai hpe anhte kanu kawa ni sha n-ga, mungdan shagu, mungdan shagu gaw ta gindun nna, ma ni hpe, ma ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga na nga na, atsawya ni, mungkan atsawya ni dawdan ma ai. Dai majaw November 20, 1989 gaw, General Assembly kaw na nan dawdan ai i. Dai hpe Convention of the Right of the Child nga tsun ai re. Shinggyim masha ni, ma ni hpe shanhte a salum hku tawn da. Ma ni hkra yang hkra, ma yang hkra sai ga re. Ma ni kaw du ai shaman chyeju gaw, anhte kanu kawa ni a matu ma rai nga ai. Ma ni kaw hkra gaw, anhte kaw hkra ai. Dai majaw, anhte htawm hpang na matu, nawku hpung de gara hku nga pra wa na, amyu langai gara hku byin tai wa na, kaning re nawku hpung, kaning re amyu sha, kaning re buga hpung, kaning re masha amyu tai na matu ngu gaw, dai ni anhte hte rau htep lahti nga nga ai. Anhte a laka lata gaw, lahput gaw, anhte nan pawn ba kaba wa, anhte ma ni gaw re. Dai gaw anhte arang bang lawm ai hte, arang bang na shapan dat ai ma ni hku na hkan nang hkan sa hta hkan nna, hpawt ni anhte nawku hpung kaning rai wa na, kaning re amyu tai wa na ngu madat gaw rai na re. Dai majaw, kashu kasha ni a ahkaw ahkang ngu ai ga baw hte mungga garam yu hku re. Chyum mungga gaw, Mahte laika daw kaba 10, kaji 18 hte 14 gaw tsun da ai. Dai ma kaji ni langai mi hpe pyi nanhte n gawn n sawn n di kau myit ga, sadi nga mu da. N gawn n sawn n di kau nga mu, sadi nga mu nga nga. Dai hku Karai Kasang nan tsun shadum ai re. Nanhte hpe ngai tsun ai gaw, sumsing lamu kata e shanhte a lamu kasa ni, sumsing lamu na nye Wa myi man hte galoi mung a mada nga ma ai, ma ni hpe sin ai lamu kasa ni, kasa tawn da hta, anhte hpe mu lu ai lamu kasa tai na matu, ma ni hpe sin na matu tawn da gaw kanu kawa ni rai nga. Rai yang, 14 gaw, dai hte maren, ndai ma kaji langai mi hpe pyi jahten kau hkrum na gaw, ma langai mi hpe jahten kau hkrum na gaw, sumsing lamu nga ai nye Wa gaw n hkraw nga ai da. Nye Wa n hkraw ai. Karai Kasang n hkraw ai. Ma ni hpe Karai Kasang hten za na n ra ai, mat mat na n ra ai. Shanhte a hkawhkang hpe hkra na n ra ai. Dai ni num ni a hkawhkang hkra yang, Myen mungdan gaw num ni hpe, num ni a hkawhkang sin ai hpung ni nga ai. Kachyi mi htawk nga yang, kalang ta dai shawk shawk e na e, la wa ngan ga mi gai rim hkrum ai byin na nga na. Kachyi mi yang htak htak nga dai, amyu tami ye ya nga de shuna da, ngu mat sai. Num ni a hkawhkang hpe num ni grai sin wa ai a bat hta. La ni a hkawhkang jaw kanau n chye sa. Dai gaw ma ni a hkawhkang hpe manu mana sin da, Karai Kasang na sin ai re, dai hpe anhte n dum taw nga ai. Dai gaw langai bai nga da ai. Mahte laika 19, 13, 15 gaw, Mahte laika 19, kaji 13, 15 gaw, shaloi ma kaji ni a ntsa lata mara da nna, kyu hpyi ya mu ga, Yesu gaw dai zawn ma ni hpe manu shadan nna, ma ni a wenyi sak hkrung lam hta, Karai Kasang hte hku hkau nna, rawt jat galu kaba na hkum dinghkum ngu hkum ngau mahkra hta sut su nga mu nga mai na, daw jau ai ni, Karai a kashu kasha tai wa ai ni, Karai a shangun kasa tai ai ni, wa na matu, Madu Yesu gaw shi nan shaga la na shaman kyu hpyi na matu, lata mara na matu, kyu hpyi shaman na matu shaga ai. Dai shaloi kanu kawa nkau mi, ma ni shuk ai law, na garu ai law, shing n rai, ma ni npu de nga e, yen kau ai lam ni, sit kau ai lam ni, shara n tawn da lam ni, ma program n nga ai, zawn zawn lamang n nga ai. Dai shaloi Yesu gaw, ma kaji ni a ntsa lata mara da na akyu hpyi sha mu ga, shi hpang de shanhte hpe woi sa wa mu ga, sape ni mahtang shanhte hpe hkap daru kau mu ai. Yesu chyawm gaw, ma ni hpe ngai hpang de sa wa na ahkang jaw nna, shanhte hpe hkum ban shadang myit. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan gaw dai zawn re ai ma ni a mungdan rai nga ai. Shaloi shanhte a ntsa e lata mara nhtawm, dai shara na pru mat wa ai, lata mara kyu hpyi shaman ya ai. Nambat langai, dai ni anhte hkap la na mungga, anhte kanu kawa ni hte seng na, ngai kaw na hkawt hkam la na lit nngai gaw, Karai Kasang nan ma ni a ahkaw ahkang hpe masat da ya re hpe dum ga. Ma ni hpe hkra gaw Karai Kasang hpe hkra re. Ma ni hpe n gawn n sawn di gaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di re. Ma ni hpe shamat kau wa gaw, Karai Kasang hte ga shaga na re. Ma ni lam n dam mat wa yang mung, dai dam mat wa lit gaw, kadai kaw rai ta, kanu kawa ni kaw re. Dai majaw, Karai Kasang nan ma ni a ahkaw ahkang hpe hkungga lara hkan sa na matu, tara hte masat da ya ai. UN resolution hta, UNICEF, UN resolution hta grau ai, 1989 ning kaw gin shapraw da tara hta grau ai tara mungga kaw tawn da nga ai. Dai re majaw, tsawra ai kanu kawa tai nga ni? Dai ni ma ni gaw sutgan re ai, anhte hpe jaw da ai she re. Dai majaw, sara kaba langai mi gaw tsun ai, ma ni gaw ing gade hte ya sha nyap da, ya sha jaw dat ai ing gade hte bung ai, nga. Ing gade, ya sha jaw dat ai ing gade gaw, cement gaw, ra ai hku anhte hkrang shapraw nga ai. Dai gaw sa kabye yang, sa jum yang jum ai hkang hkang na, kabye yang kabye ai hkang hkang na. Dai majaw, anhte kashu sha ni hpe, Jinghpaw ga ga yang, Jinghpaw ga ga wa na sha re. Mungga tsun yang, mungga hpe hkam la wa na sha re. Dai majaw, anhte jum ai, tek ai, arang bang ai hta hkan nna dai ma ni gaw rai wa na re. Dai majaw, ma ni hpe kaji e dan kaw na sharin u, dingla yang, dinggai yang, lam n yit na, nga tsun ai. Dai re majaw, anhte ma ni a ahkaw ahkang hpe anhte sin ga, kyem ga, tek ga, nambat langai dai ma ni Madu Yesu hpe chye la ra ai. Karai Kasang a kashu sha ni tai wa ra ai. Anhte kanu kawa ni shani shana sharin ya hta, anhte sharin dat ya ten pyi nau n nga sai. Lahkawng ning ram nga hte gaw, anhte kanu kawa ni tam sha ra ai majaw, ma ni hpe mawjaw jawng sa bang sai, nkau mi. Anhte kaji kaw na ma ni hpe jawng bang nga sai. Masum ning nga gaw jawng dung mat sai. 12 ning nga gaw, nta na, teksu jawng sa bang wa sai. Nta kaw hkrum ai ten gaw, shana 6000 kaw na 8000 ram sha na re. Nayi 2002 ram sha. Dai hpang gaw ma ni yup sai. Hpang shi jawng bai sa ra sai. Ma ni hpe shani shana sharin ya gaw kadai ta nga, jawng na sara ma ni re. Jawng na sara ma ni, shinggan na ni re. Dai ni na mungkan masa na hpaji ni, ya ngai secular hpaji hpe n kaja ngu tsun ai n re. Karai Kasang gaw mungkan hpe hpan majang nna, Karai Kasang gaw yawng a npawt nhpang re ai ngu hpe n sharin mat ai. Hpaji hpa hte hpang ai law malawng re ai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe mungkan hpaji chye chyang ai ngu ai hta sa bang da nngai hte sha, hpaji sha chye nna Karai Kasang hpe n chye ai kashu kasha ni n tai mat na matu gaw, anhte kanu kawa ni a lit she rai nga ai, ngu hpe ma dum ga, ngu ma n-gun jaw mayu hku re. Anhte gaw Sunday school program ni nga ai. Ma ni hpe bat mi ta she, nayi 3000 mi sharin ai re. Dai kaw pyi na ma ni hpe, pizza jaw sha, shapa jaw sha, mahkawn woi mahkawn, mungga tsun dan ai gaw manit 20 ram sha rai na re. Dai majaw, sara sarama ni, ma ni hpe sa jum tek ya lu ai, shanhte sa hkra ya lu ai, sa arang bang lu ai gaw, manit nayi 3000 mi ram sha re. Kanu kawa ni gaw lani mi nayi 2000 ram sha re. Dai re majaw, anhte a Sunday school sara sarama ni a lit sha n re ai. Anhte kanu kawa ni nan nta kaw tek na ma ni hpe mungga hte ma ni a ahkaw ahkang, Karai Kasang hpan majang da hku na, Karai Kasang hpe chye chyang wa na, Karai hte hkuhkau wa na, Karai a hpang hkan nang ai kashu kasha ni tai wa sai, nga sai kaw na gaw, dai ma ni gaw, mungkan ga na, mungkan ja gumhpraw, mungkan arawng aya, mungkan hpaji n jaw lu ai shaman chyeju Karai Kasang shanhte jaw na re. Dai majaw anhte nambat langai, ma ni hpe, ma ni a ahkaw ahkang hpe sin ya ga, mungkan shinggyim hpaji, mungkan sutgan a marang e lu la ahkaw ahkang sha n re ai, sutgan hpaji yawng a npawt daju re ai Karai Kasang hpe chye wa na matu, anhte kawoi dwi ni lit la ga, kaji dwi ni lit la ga, kanu kawa ni lit la ga, tinang a kashu kasha hpe tinang nan lit la na sharin achyin ai, sharin shaga ai, mungga tsun ai, hkaw tsun ai, sharin shaga ai lam amyu myu hte n ja n hpra galaw na anhte lit nga ai, anhte galaw ai hku anhte lata kau re ai. Dai majaw, asak 20 ning a npu na ma ni hpe e sharin shaga ai hte, asak 70 ning na dingga dingla wa ai masha ni hpe sharin shaga yang hkap la lam n bung masai. Asak 70 ning hpring sai masha ni hpe Yesu a lam tsun dan yang, masha 250 hta zero re. Yawng gaw n ngu mayu ai, sak sagan ai gaw hkap la na n nga ma sai. Asak 20 ning a npu, grau na 5 ning a npu ma ni gaw, kanu kawa ni tsun dan ai hpe kaja wa hkap la ai. Myit galu kaba hte, tsawra myit hte, n ja n hpra hte anhte tsun hti dan ai rai yang, ma ni gaw Karai Kasang hpe chye wa nna, dai Karai Kasang kaw na sali wunli, myi man nhtoi, chyeju, Yesu Hkristu zawn kaji nga ten kaw na shi kanu yan kawa gaw, Yesu a kanu yan kawa gaw Yawsep hte Mari re yaw. Yesu hte, Yesu a kanu yan kawa gaw shinggyim masha wa tai ai Karai Kasang a kasha, Madu Yesu hpe kasha garai re ai, Hpaya zati ngu garai a marai, tsa lam shang 100 hta 100 rawng ai ma rai timung, shinggyim masha wa tai ai, shinggyim masha hku na wa pra re ai majaw, kanu yan kawa lata kaw kaba wa ai. Dai shaloi Mari yan Yawsep gaw hpa baw di i nga, Luka laika daw kaba 2 kaw anhte wa yu ai shaloi, asak 8 ning hpring ai, nhtoi, 8 ya nhtoi hta hpa baw galaw i nga yang, ma hpe Karai Kasang a nawku htingnu de woi sa ai, mu lu ai. Luka laika daw kaba 2, kaji 21 hta, matu gadoi lam jaw na matu masat da ai nhtoi du jang, hkritung hkriwang e shagrau ai grai n rawng shi yang, lamu kasa shamying da ai mying hte maren Yesu ngu shamying ai. Dai Madu a tara hta ka da nga ai hte maren, dai ma hpe Madu kaw sa ap ya na matu mung, da yu ga. Madu kaw sa ap ya na matu mung, dai Madu a tara hta tsun dan ai hte maren, nawku jawng de wa ap ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a kanu yan kawa pyi naw, Yesu ngu hkye la Madu mungkan ga gaw, Karai Kasang kasha re ai majaw, Karai Kasang kadai n sharin shaga sha kaba wa ngu n re. Shinggyim htung hte kaba wa gaw, kanu kawa npu taw nna, Karai hpe hkrit hkungga chye na matu sha n-ga, Karai Kasang hpang de wa ap ai wa mu lu ai. Shinggyim masha wa tai Madu nan mungga sharin ai jawng de, 8 ya ngu nhtoi hta htung nga hte maren, dai majaw ndai kanu yan kawa gaw, Israela Yuda htung hpe mung n kabai. Ya anhte ma ni hpe jahtawng htu ai ngu ma nga ai. Nkau mi jahtawng n htu ra sai law, nga nga na. Anhte ma hpe anhte wunpawng myu sha htung hte maren hkrak manggala shaman ya ai, ngu ni galaw ai. Hkan ai ni hkan, n hkan ai ni nga na, rai sa, rai timung, anhte wunpawng myu sha htung hte maren, anhte shingteng mying jaw na shaman manggala ai sha n-ga, nawku htung nga hte maren, 8 ya nhtoi ngu ai hta, ngu hta, Yesu Hkristu galaw ai zawn sha n-ga, anhte ma ni hpe dai daw lamat la ya, kyu hpyi shaman ya, Karai Kasang shaman ya u ga, Yesu shaman ya u ga, myi man nhtoi jaw u ga, Karai a matu re, Karai a jaw ai ma re, Karai hpe bai ap ai, Karai Kasang jai lang u ga, ngu na bai wa ap ya ai. Samuela a kanu, Hana zawn, ma ndai hpe jaw ai rai yang, ngai nang hpe ap na, nang hpe ngai shap na, nga sa bai ap ya zawn, anhte ap na matu ahkyak ai. Hkristu a kanu yan kawa gaw, yu, daw kaba 2, Luka laika daw kaba 2, kaji 41 hta e, dai ma 12 ning du jang da, dai poi a htung hte maren, shanhte lung wa ma ai da, rai lung wa ai. Yerusalem nawku htingnu de bai lung wa ai. Dai hku na sharin jahpat la ai, galu kaba wa ai. Dai majaw Madu Yesu hpa baw re wa ai. Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, da, da gaw, gawng shing-yang kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe grai myi man pa shangun mayu ai. Myen ni gaw sinsi pyi myen yan na myen jen ai nga ai, Myen ni gaw. Magwi hpe jawn shangun mayu, dai hkawhkam ni nga. Gumra shagrup na gumra hte, Dai ni anhte kashu kasha ni, anhte myi di mat wa yang, kaning rai nga pra wa na kun, ngu ai hpe, n hkrit n tsang na matu, ya anhte naw kaji nga aten, shanhte ing gade zawn na, ya sha jaw dat ai ing gade hpa, grai naw, nu nu nai nai re myit masin naw rawng nga ahkying aten, ya aten kaw na anhte ma ni hpe tsi din ai zawn, din nna, arang bang ai rai yang, lit la ai rai yang, ma ni a ahkaw ahkang kaba hpe sin ai Karai Kasang gaw, ga sadi hte shaman chyeju, myi man pa, myi man lu, Karai a chyeju lu ai ni tai nna, Hkristu Yesu hpe jai lang ai zawn, anhte hpe mung, anhte kashu kasha ni mung Karai Kasang jai lang na re ai. Dai re ai majaw, tsawra nu wa ni, nambat langai, Karai Kasang nan ma ni a ahkaw ahkang hpe sin ya, ap da ya, ma ni a right hpe jaw da ai re majaw, dai ahkaw ahkang hpe anhte n la kau ya ga, n abrut di kau ya ga, sin ya ga, Karai Kasang hpang de matut woi sa wa ga. Lahkawng, dai ni na aten hta, ma ni a hpe dagam dala byin shangun ai, dagam dala byin shangun ai, hkrat sum shangun ai, htingrat shangun ai, dagam dala ni hpe jasan seng ga, ma ni nga kaba wa na dum nta, ma ni nga kaba wa na, Karai Kasang jaw da ai dinghku, family ngu ai dinghku, ma ni nga nga nta, ndai gaw san seng u ga, chyoi pra u ga, a lu u ga, kabu gara chyeju hpring u ga, anhte dagam dala mahkra hpe shingdang na, ninghkap na, jasan seng na lit anhte lu ai. Ngai anhte hkawng lang lam dat sai, ndai Korea kaw du ai kayin ma langai mi. Ya, shi kawa n nga mat ai, kawa ka da mahkawn rai kun, dai hpang shi mahkawn shingjawng ai, yang Korea kaw grai mying kaba mat ai, ya kanu bai n nga mat sai. Mahkawn langai, အိမ်ကလေးတစ်လုံးလိုချင်တယ် nga mahkawn hkawn ai, yawng na na re ai. Grai tsawm gaw n ra law, da, nta langai ra ai, da, nbung laru ru wa ai ten hta, pu ai ten hta, hkring la na shara langai mi, sa la na shara langai mi ra ai, nga. Dai ni anhte nta de wa yang, anhte kashu kasha ni nga na zawn n nga, kanu kawa yan, kanu yan kawa lahkawng yan ga law hkat taw nga, lahkawng yan adup hkat taw nga, lahkawng yan matsa hkat taw nga, gung zawn, pala zawn, ndai Russia kaw na gap dat ai pala e, nang missile hpa la, jing she nga e. Dai ni anhte ma ni a man gaw gap hkat ai e. Pala ni, ma ni nga na shara n nga. Shanhte sa na, nsa sa na, shanhte chyu na nbung, wan tsi hkrai hkrai, gung hkrai hkrai. Oh, dai zawn zawn ni prat nga wa sai, moi shawng e, Yawshu, Hkanan mung de shang zing ai mare, shawng nnan na mare, hpa rai wa sai kun? Yerihko mare. Dai Yerihko mare hpe e, shi zing kau hpang, hpa baw tsun ai ta nga yang, BC 1406 kaw wa zing ai hpang, Yawshu gaw daw kaba 6, kaji 26, Yawshu gaw shi dagam ai. Ndai mare chyinghka baw hpe kadai mung n sharawt u ga da. Sharawt ai wa a, sharawt ai rai yang, dai sharawt ai wa a kasha alat a baw hte she, dai mare chyinghka hpe sharawt la lu u ga. Dai hpang kasha hpungdim a asai hte she, baw hte she, dai mare chyinghka hpe shangut la lu u ga, nga tsun ai. Dagam da, kaja wa, BC 1406 ning gaw, Ahab a prat du wa shaloi gaw, dai dagam da ga dik tup wa hku rai nga. Yawshu mung kawa re yang gaw, hpyen hpe dang sai re ai majaw, hpyen ni hpe masin mi asi i, n-gun mi alu, ndai mare gaw htawm ai hpang kadai hpyen ni mung n sharawt sanu ga, ngu na padang dip kau gaw rai nga. Rai tim, htawm ai hpang hpa baw rai wa rai, Israela masha ni sa zing la shara rai yang gaw, hpa baw rai wa na rai. Dai mare gaw, dai Yawshu gaw, kadai wa rawt nna Yerihko mare ndai hpe bai de yang, Yehowa man de dagam dala hkrum ai wa tai u ga, kasha alat wa a baw hte npawt nhpang kaw na kasha hpungdim hte mare chyinghka sharawt na wu ai, nga na tsun kau da. Yu, 1 Hkawhkam laika daw kaba 16, 34 du wa shaloi, BC 1400 jan du wa shaloi, Ahab ya n ga le nang gaw, Yerihko mare hpe gasat la hpang, htaw ya BC 874, Ahab a lakhtak du mat wa shaloi, dai mare chyinghka wa gaw ni hta hkrum ai hku rai nga. Kasha alat si ai, kasha hpungdim si ai, mare hpe gaw ai. Dai gaw mung Israela masha ni mung sa nga pra wa sai. Nga pra wa hpa baw re ai ta nga yang, dai mare dai gaw, grai tsawm ai, hka mung tsawm ai, hpun kawa mung tsawm ai, nga sat nga sa yawng tsawm tim, dai mare dai wa rawt jat galu kaba wa n hkraw ai, n lu rawt jat kaba wa hkraw ai, hpe wa mung hku rai nga, mungga kaw yu ai. Aba a lakhtak e, Betheli a masha Heli-a gaw Yerihko mare hpe bai de da wu ai. Yehowa gaw Nun a kasha Yawshu a n-gup hta tsun ai hte maren, shi gaw npawt gaw da yang, shi a kasha alat Abiram si mat nna, mare chyinghka noi da yang, shi a kasha hpungdim Seguba si nang mat wa sai. Dai dik tup mat wa lam e. Re ai shaloi, hpa baw bai byin a ta nga loi, ndai mare gaw, hpa baw re wa i nga yang, mare dai gaw pyaw ai da. Grai gaw tsawm ai, hka ni tsawm ai, hpun kawa ni hte sit lili ai, nga pyaw na mare, grai htuk na, grai nga pyaw ai mare gaw rai taw nga ai. I, nang gaw, 2 Hkawhkam, 2:32 gaw, bai mare masha ni gaw Elisha hpe, "Yu u, nang madu mu nga ai hte maren, ndai mare a htingra gaw pyaw nga ai da, grai pyaw nga ai. Rai timung, hka n kaja ai, aga mung n bya u bya bya shangun nga ai da." N bya u bya bya ngu gaw, hka n kaja ai, ngu tsun ai, kaw na hpa baw na i. Dai mare kaw nga yang, masha n tai hkraw ai, galu kaba lam n nga hkraw ai, grai rawt jat galu kaba wa n nga ai. Dai zawn re, shi gaw dibu aga mung n bya u bya bya shangun nga ai da, hka mung kaja, htingra mung kaja ai, nga pyaw ai shara gaw re ai da. Shaloi Elisha hpa baw gaw rai, dibu nnan hta jum bang da nna la sa rit da. Dibu kaw jum bang na la sa rit nga tsun ai. Shaloi shi gaw hka hpawk de sa nna dagam ai, manggala ai. Kyu hpyi na dagam ai, Yehowa ning nga ai, ngai gaw dai hka hpe mu shangun nna, ya kaw na si mung, si ai mung, n bya u bya mung, byin sana n rai, nga na dagam ai. Ningbaw rai nga ai, kawa rai nga ai, wenyi hta kawa tai Elisha gaw, myihtoi Elisha gaw dagam manggala dat ai. Dai shaloi kaw na, shing rai Elisha a htawn tsun ai hte maren, dai hka gaw, dai ni du hkra mu nga ai, nga rawng ai. Dai gaw Chyum laika na mabyin hpe tsun ai re. Dai ni anhte buga ginra nkau mi masha n tai hkraw, n rawt kaba hkraw ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan anhte a shara buga ni, grai nga pyaw na zawn gaw rai taw nga ai, sut su ai, nga mu nga mai, nuclear galaw na laknak, galaw na ga du hkra anhte kaw nga ai, shapraw ai nga tsun ai. Ja padi sha n-ga, ja lungseng sha n-ga, hpun kawa mahkra, mungdan gaw gap na mahkra nga ai. Rai timung, anhte hte n seng ai zawn zawn, dai kaw nga na pyi achye shangun, achye hkrum ai, lapu zawn achye hkrum, htum wa, sum wa, mat wa, kre wa ai lam ni, ndai zawn re ai gaw, anhte kashu kasha ni hpe nga pra na, matut na, dat dan na lam n nga ai. Dai ni anhte lit ma nga ai, anhte buga ginra na, anhte ga hta nga pra wa na, anhte kashu kasha ni, gung pala zawn rai na, n bya u bya bya zawn rai na, aten grai n du shing, run hkrat mat wa ni grai nga. Tsa a mayam tai, kani a mayam tai, nang hpang a lusha a mayam tai, chyaru kani a majaw rai, anum ni mung victims of trafficking wa, Miwa mung dut sha hkrum ai ni, dut sha hkrum, matsat shabat, awu asin hkrat sum mat wa na anhte byin taw nga ai lam ndai ni gaw, gade a mara rai kun? Gade a majaw rai kun? Gade a mara mung gaw n ngu hkat ga, rai timung, dai ni anhte kawa ni, wenyi hta su hprang nga kawa ni, myihtoi Elisha zawn, anhte kashu kasha ni hpe ndai zawn re ga kaw gaw n pra hkun na re. Mu ai ga, dwi ai ga, hka mung mu, dai hka hpe chyu, dai hka hpe lu nna, dai ga kaw na hkai hkai n mai n si dai si hte, galu kaba hkam kaja na lu su wa u ga, nga mai wa u ga, ngu na dagam manggala lu ai kawa ni anhte tai na grai ahkyak sai. Dai re majaw, anhte kanu kawa ni, anhte a lamu ga hpe anhte sin ai ni, anhte kashu kasha ni nga pra na lamu ga, shingra tara, dum nta ni hta, matut na anhte a n-gup nta ni hta, gung ni tai taw nga a kun? Ma ni n bya u bya bya zawn n tai, masha n tai mat, wenyi hta myit kaji garen, myit daw myit hten na htingnawn mat wa ni n tai na matu, anhte kanu kawa ni nan gung tai taw nga a kun? Si shangun taw nga a kun? Myit daw myit hten shangun nga a kun? Ndai langai mi anhte mungga hta yu yu ga. Dai re ai majaw, anhte hku na ma ni a ahkaw ahkang rawt jat galu kaba wa na matu, rawt jat su hprang wa na matu, shanhte hta simsa ai n dum nta ra ai. Simsa ai dum nta ra ai. Wenyi hte hpring nna, tsawra ai dinghku nga mahkawn ai anhte rawng i. grup yin mahkra tsawm htap nga ai, nga ai, Karai a mungga hte tsawra ai, si mani ai, si mi hta ngai makawng kya gaw rai nga ai. Rai timung, ma ni a matu shim lum ai shara, ngwipyaw ai shara, a lu ai shara, gwi gwi hte myit mang lu ai shara, gwi gwi hte tsun shaga lu ai shara, gwi gwi hte sawn hpan shapraw lu ai shara, gwi gwi hte Karai Kasang hte htinglu htinglai lu ai shara, kanu kawa hte mahku mara lu ai shara, rawt jat hpaji chye chyang wa ai shara hpe anhte dai zawn re empowerment, dai zawn re hpe anhte gin shapraw, gin shalat ya na lit gaw, Elisha zawn lit anhte lu ai re. Anhte dinghku hpe jahten sharun ai, n pyaw shangun ai, dagam dala hpe anhte tsap kawp, anhte gaw Karai a mungga, jum ngu ai Karai a mungga yaw, jum. Dai majaw, nanhte a n-gup hta jum rawng nga u ga, nga, jum rawng nga u ga, nga. Mungga ngu ai jum. Jum tai na, anhte nan, anhte kashu kasha ni, anhte dinghku hpe gung byin shangun ai, n pyaw shangun ai, dagam dala byin shangun ai hpe tsi shamai na lit, anhte kaw nga ai. Dai re ai majaw, nambat lahkawng hku na, ma ni hpe dagam dala byin shangun ai, machyi hkrat sum shangun ai, gung zawn byin shangun ai, dagam dala hpe dasan daseng nna, ngwipyaw ai, dum nta, shara buga byin wa hkra, anhte kawa ni lit la ra ai, daw jau ra ai, ngu ai hpe ma tsun mayu ai. Masum hta, hpa baw ta nga yang, dai kashu kasha ni hpe si htum shangun ai, gung zawn si htum shangun ai hpe mung jasan jaseng na lit anhte nga ai. Myihtoi Elisha a prat hta, hpa baw byin ai i nga yang, daw kaba 2 Hkawhkam laika daw kaba 4, kaji 42, 42, 44 hta, myihtoi ma ngu ni nga, myihtoi ma, chyum jawng ma ni rai nga. Shanhte sha na matu nam kaw na, ru chyalam, tauba si, tauba, ru chyalam ngu ai, budi ayai nga baw la, n mai sha. Shanhte n chye la wa, la wa na dibu kaw bang na sha na matu, shadu sha na matu hkyen nga yang she, hpa baw rai ta? Dai hta e si hpa lawm nga ai da, si ai baw gung lawm nga ai, nga na jahtau dat ai hku rai nga ai. Rai yang she, myihtoi Elisha hpa galaw ta nga yang, rai taw gaw, nga na muk shadung hpe shi la nna, muk shadung la wa ri, nga na shi gaw, dai muk shadung hpe shi la nna, dibu hta bang nhtawm, ya shi hpa tsun ta nga yang, ya sha na matu ru tan u, nga dat ai. Dai hta e nang, dai hta e nang ai bawk gung hpa n lawm ai, nga na dagam nna shaman dat ai. Dai majaw dai shadu dat ai kaw gung lawm timung, myihtoi Elisha e shaman manggala kyu hpyi na shatsai ai manggala dat ai hte maren, gung n rawng ai sha, shanhte sha lu ai. Dai ni anhte kashu kasha ni a matu nga shara, ngwipyaw simsa ai hte a lu ai shara dum nta jaw ai sha n ga, mungkan ga na hpaji hpa jaw ya ai sha n ga, shanhte hpe jaw ya lu ai mahkra, hkumhkrang hte seng ai daw mahkra jaw ya ai sha n ga, wenyi hte alum ala ai na Karai Kasang hte mahku mara daw jau na, rawt jat galu kaba wa na hpe shaman chyeju matut lu na matu, ma ni a, ma ni hte tsan gang hkun ai dagam dala mahkra hpe nta kaw anhte n tawn da ai sha, anhte jasan seng ga, anhte kanu kawa ni nan ma ni shaman chyeju n lu na matu, anhte nan hte chye bat ai tai taw nga a kun, dagam dala tai nga a kun, gung tai nga a kun, ngu ai hpe ma myit yu ga. Dai hpe ma anhte myit yu na lam nga ai hta n ga, jahtum hku na mali hta hpa baw lit la na ta yang, ma ni hpe mung, dai zawn re ma ni hpe anhte sharin na lit anhte nga ai. Tatut arang bang na lit nga ai. Dai re ai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 4, kaji 9 hta, dai rai nna, nang hkum nan mu lu sai lam hpe nang n malap kau ai sha, da. Yaw. Prat dingsa matsing gun nga la nna, tinang hkum nan sadi nna, tinang a myit masin hta e a maja nga u. Dai lam ni hpe na nshu nsha ni e mung sharin achyin ya nga u, da. Hkanan mung de shang mat wa ai shaloi, grai lu su mat a nga mung nga mat wa ai aten hta, ma ni hpe Karai Kasang a mungga hte htep lahti hkan na matu tsun ai gaw, Karai Kasang tsun shadum ai gaw, nang nan mu sai lam ni hpe malap kau ai sha, da. Prat dingsa, nang nan matsing da nna, na kashu kasha ni hpe nang nan sadi da nna, nang a, na a myit masin hta matsing da hpe, nang nan na nshu nsha ni hpe sharin achyin ya u, da, bai gawn dan u nga tsun ai. Dai majaw anhte kanu kawa ni tsun dan na lit rai nga ai. Ya aten gaw, ma ni hpe shaga na aten pyi nau n nga ma wa na sai. Phone hkrai hkrai lang wa sai. Gawk hkrai hkrai rawng mat sai. Sha hpa sha na aten kaw pyi n hkrum hkat sai. Dai majaw kanu kawa ni gara hku na tinang a ma ni hpe shaga lu na kun? Anhte wa ni gaw gara kaw na pru wa re, moi grai matsat ai nga yang, wa ni grai matsat ai nga, "Oh, it's too bad," she nga wa ma ni. Nan wa ni grai kaji yang grai matsat ai nga yang, "It's too bad for you," she nga wa, anhte n chye na. Mungdan grai n pyaw, pyaw gaw hkra nga u le she nga wa, anhte rai lata la zawn nawn le, grai pyaw hku mai lata la zawn nawn, America ma ga yawng mai sa zawn nawn taw nga ma ni. Anhte gara kaw na, gara ga na pru wa, kaning re masha ni re, kaning re ni re, ngu tsun dan na ma, anhte lit nga. Anhte ma ni hpe anhte gaw Jinghpaw re ngu kam tsun mat wa, American re sha nga tsun mat yang, dai manghkang na sai. Anhte gaw ginru ginsa yu hkrat wa kaw na, hka hku ga na yu ni lawm na, sinli ga na yu ni lawm na, manmaw gauri ga na yu ni lawm na, sakhung mungdaw na yu ni lawm na, dai kaw na Hkatchu du na, Myitkyina du na, Sama du na, dai kaw na Myitkyina du na, Waimaw du na, Myitkyina du na, Mandalay du na, dai kaw na Guam, dai kaw na Malaysia, dai kaw na US. Anhte san yang, nang gara ga na re yang, ngai Yangon na sha re nga, ngai New York na sha re nga. Anhte ma ni hpe, ma e, na a ga gaw gara ga na re yawng ngu tsun dan na hpe. Nye kasha ni madat ai madat ai gaw n chye, ngai mahkra, nye a lit nga hte maren mahkra laika ni ka da ai, labau mahkra kyem na jaw da sai. Lani mi shanhte san lang hkru re. Dai majaw, anhte chyeju hte ma ni hpe anhte sharin ga, mungga hte sharin ga, Karai Kasang anhte hpe nhku woi wa ai, nawng hkying kaw nhku woi rap wa ai. Sha na lu na matu u preng jahkrat ya, mana muk jahkrat ya ai. Lu na hka mung Karai Kasang gaw lung kaw na hpaw ya ai. Gara hku makawp maga wa, kaning hku yu hkrat wa ni re. Gara hku na mungdan hpe lu la ni re, ngu ai sha n-ga, Karai Kasang hte hku hkau na matu, mau mwi, tsun dan na mabyin ni, tsun dan na lit, Tara Jahprang laika 11:19 gaw, dai rai nna, na hkum nan, nang mu sai lam ni hpe nang n malap kau ai sha prat dingsa na matu da, sadi na, tsun dan u da, hkai dan u nga wa. Ya, last but not the least, ramma ni, ma ni a matu rai sai. Kanu kawa ni hpe lit jaw ai zawn, ramma ni hta, ma ni hta mung hpa baw lit nga ta nga yang, san la ga, sagawn la ga. Ma ni mung, shabrang ni mung, mahkawn ni mung, kashu kasha ni mung, anhte kanu kawa ni naw hkrung nga yang, anhte a lam san na lit nga ai, sagawn na lit nga ai. Htep lahti hkan sa ra. Dai majaw, Tara Jahprang laika 32, kaji 7 gaw, moi chyaloi nhkoi na hpe dum u da, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu mu, na a nwa hpe san u da, na a nwa hpe san u, shi tsun na ra ai, dingla ni hpe sagawn yu u, shanhte hkai dan na ra ai. Dai ni, anhte grai gaw n dingla shi ai. Rai tim, anhte naw hkrung nga yang, pra nga yang, anhte nyan mung, anhte a kanu kawa, kaji kawa ni nga yang, anhte a labau, anhte a ginru ginsa, Karai Kasang hte gara hku mahku mara wa ai, gara hku daw jau wa ai, gara hku daw jau ra nga ga ai, anhte san la ga, sharin la ga. Yoba laika 8 kaji 8, moi chyaloi nna prat ni hpe san yu nna, de a kaji kawa ni hpe sagawn yu u da. Ngai ya hte sha, Facebook kaw, sara kaba Doctor Ola Hanson a mungga hpe ngai mara da ai. Hpung masha ni hte mung dingsang hti la lu mu ga, hti lu ni hti la mu ga, ngu na galu galang, sara kaba Ola Hanson nan htawn da mungga hpe, Chyum laika ap ya shaning manga shaning hpring ai Jubilee kaw htawn ai mungga hpe bang da ya. Sara kaba ni shingran mu da gaw, ndai nanhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, kaning rai wa na, ya e she ning rai matsan timung, htawm ai hpang e kaning rai lu su wa na, kaning rai Karai Kasang shaman ya na ngu hpe, nanhte n chye ai da. Nanhte hpe n sawn n htang da shaman chyeju hte rawt jat kabu ba wa na re, nga tsun da. Mungga hta tsap na matu, matut na htunghking ningli hta rawt na matu, matut na Karai Kasang hpe tsawra na matu tsun da re. Dai majaw nambat langai a shangut sa hpungdim dat sa na, ma ni a ahkaw ahkang right hpe anhte hkungga ga, anhte manu shadan ga, dai hpe shaprai kau rai yang, dawdan jeyang na gaw Karai Kasang re. Karai Kasang a man hta anhte tara dai hpe jahpan ap ra na anhte re. Dai majaw anhte ma ni langai mi hpe man n tap kau ga, langai hpe man n shamat kau ga, anhte ma ni a ahkaw ahkang, lu la ang ai ahkaw ahkang, Karai Kasang hte hku mahku ra nna, shaman chyeju lu wa na matu, Yesu Hkristu hte mahku mara wa na matu, jinghku hku wa na matu, anhte kanu kawa ni, by any means, ladat amyu myu shaw na anhte arang bang ga, anhte nawku hpung ni ya ma ni hte seng ai arang law law bang ra ma ni. I music dum ai hte seng ai, madum chyinpyi de ma ni hte seng ai, mahkawn sharin ya na hte seng ai, ma ni nawku daw jau wa na hte seng ai, ma ni amyu ga hte seng na chye wa na zawn re ni, ma ni tinang amyu hpe mung malap kau na matu, tinang amyu hte matut hkai chye wa na matu, anhte, lam madun matsun ai lam ni, mungga hte rawt jat na sasana galaw wa tai wa na matu, ma ni a ahkaw ahkang Karai Kasang hte hku hkau na matu, galaw ga lahkawng, ma ni a matu ngwipyaw ai ginra shara, dum nta, htingku shalat ya ga. Dai gaw dagam dala ngu ai n nga hkra, nang ngai nan dagam dala ndai sha, shaman chyeju tai let man hpe ginlen ga, ma ni a shawng lam hta, galaw lu galaw sha wa magam bungli hta, sak hkrung lam hta, gung lawm u ga, anhte nan jasan jaseng shachyoi shapra nna, ma ni hpe makawp maga ai ni, chyeju jaw ai ni hte, rawt jat woi kaba wa ga hte, ma ni nan mung, kanu kawa ni kaw san la ga, matut na lahkam sa wa ga, Yawshu a hpang hkan ai Hkaleb ni htep lahti hkan nang ai zawn, Mawshe a hpang hkan ai Yawsep ni, Mawshe a hpang hkan ai Yawshu htep lahti, Mawshe a hpang hkan na matut na woi awn wa ai zawn, woi awn lu na matu, daw jau wa na matu, lahpa galai na matu, anhte ma ni, grau na ramma ban ni, grau na kashu hkai ban ni, lit la ga. Anhte kanu kawa ni mung naw tsun shaga lu nga yang, naw kanu kawa naw lu tai nga yang, n lagawn ga, ma ni a man hta kasi tai ai lam, tsawra myit madun ai lam, gaw gap ai lam, matsan dum ai lam, makawp maga ai lam, sharawt ai lam, daw jau ai lam hta, matut na lit la ga, nau n na ai. Anhte kashu kasha ni yawng gaw, shi shara hta shi, Karai Kasang tawn da ai shara hta rawt nna, share shagan na, share shagan ni a ndum, ndan pala na, ndan ndum na pala zawn ai na, anhte a nawku hpung, anhte a myu sha shawng lam hpe sharawt ai ni, myit mang ai kaw du hkra woi shadu ai ni tai wa na re, ngu hpe shingran hte mu ai hte, anhte kanu kawa ni mung, ma ni a ahkaw ahkang hpe manu shadan hkungga let, matut na daw jau sa wa ga, ngu na, ndai mungga hte yawng hpe shatsam ai hku re, Karai wa yawng hpe shaman ya u ga.